Hyang Brahma Prajapati. Nunas maring mercapada. Mapan sira Hyang Brahma Prajapati. Sang Hyang Siwa Guru, Sang Hyang Aji Saraswati, Sang Hyang Kari Suara Murti. Sira Hyang Iswara. Maring pura. Lah, watu akat makin. Sira Hyang Brahma. Maring daksina. Lah, watu akan makin tejan. Wah. Maring pascima, Hyang Mahadewa. Lah, watu akan mangkin. Oh, sira maring. Betara, yang wis lah wetuaken mangkin teh. Tuh. Sira maring Hyang Siwa Déwa. Lah, wetuaken mangkin déh. Liwat mangkin. Liwat mangkin languan. Ya. Enak, beparang, beparang begitu mangkin. Loh, watekin mangkin sesianku bersama. Rangkih puyeng ke mangke. Peparang Siwa lawan Hyang Brahma Prajapati. Nah, tonton, tonton, saya mangke. Mari kandang satua carita. Punapi niki, punapi? Iya, hangat, iya, hangat niki. Engkén munyin surat ci sebenarné dadi bedak-gedak basang sesuunan cang dini. Apa sih surat? Apa ada ci mai? Apa daging ngemisin surat to? Kompak kok. Apa sih surat to? Taruh bisa maksa. Kisi-kisi adi galak. Kal maan mantu, raja galak. Galak kan? Taruh balik. Oh, napi daging? Oke. Ditolak penglamarnya nih. Aduh, parah. Aduh, lacur. Duh, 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 aku durung wacén surat punika. Sing. Surat punika isiné waliang penglamar pertama kali itu. Mih. Wah, kriana madri kita. Eh, madri cai wé. Makumu-kumu tan kawruh. Mapi-mapi tan kawruh daging kanan swala. Engkén dong, engkén dong. Mapi-mapi cai sing nawang isin swala patrané kéto. Pura-pura ci mai ya. Sama kita lawan tuan tu. Wani ang wangsul akan ikan angpung. Patuh ci ajak tuan ci ditu. Wader wane ci wangsul penglamaré, ha? Apa maka sing sal dosan sira Ratna Mangali? Mari kanang nata Kediri diraja. Apa mirip belih, ha? Ida Yana, Ida Yoga. Apa sing lanjut? Ratu mari kanang diraja. Tang tolian kita. Dah aja. Tawang ci, yén sakadi di beburon, yén siap. Aduh. Apa panak nih? Cik tu. Pasti dong. Pasti baru. Yén sampi. Yén sampi panakné pasti sampi godél adané tu. Godél panakné. Oh. Yén léa. Jak otomatis panakné kan léa. Oh, sing mungkin macan memanakan miong. Kayun-kayunin riin, Ratu. Mungkin. Gara-gara kayun itu, jak biar dini jak lawan. Patih masa kalah. Ini wis liu. Ya. Menang kan? Mémé matakon nah. Inggih dados, Ratu. Pisaga né lod umahnya itu reramané kedua dadi tukang suun di Peken Badung. Yakti. Panakné Putu ngadi dadi dokter sih. Da, da, da. Men panakné Madé? Dadi pilot. Duh. Sing nyak dadi tukang suun. Sing nyak dadi tukang suun. Bodingah, ci bodingah, ci bodingah. Kondén karuan, to kondén karuan. Pokokné jeg sampi pepanakan godél. Méméné bisa ngeliak panakné kasegel. Siap panakné pitik. Léa panakné. Pastilah ngong, gitulah pokoknya. Nyoh, bulung. Sing joh uli punana. Madri, patih tan supeksa kita. Eh, patih madri ji kéténg, cai mula ya. Eh, ji kéténg. Patih madri. Patih madri, blek, ci. Duh, lawan. Dan buron ngenteng ngugah sawala patra nak titah makta. Apa ci bin? Gerut-gerutan buat ci gerut. Ngene, lawan. Lawan daripada mati konyol. Cek lawan. Hah, cek kuku ngene. Yan tan rumaksa sira walunata, kita maka sri pinaka duta inggih. Yén sing mula dini anu ngelah rasa ci sak maka duta cai lu mai. Tan kawenang duta pinejaken. Yan tan mangkana sampun gesang basmi buta kita. Sing patut duta kematian memocol masih yan duta nyén kang lapor kemo. Segampang ké. Ngenyeh, ngenyeh. Yén bedak ngematiang jelema sa dua telu jak petik ngidam kan mati. Nyén ketakut-takutan kita zaman tadi. Cara nakutin rare. Tadi rasa upin mati. Ya pokoknya sampi panakné. Godél. Ya siap. Pitik. Ya léa. Oh. Yan nyuh ulung joh beli punyana blok ci. Nyuh malak. Apa mulih né. Hei. Ring kéné dah. Durung pepek di kenang Siwa Dwaran tu. Mawalik kita pada kenang Kediri diraja dah. Mirip enceh baba ajina mulih jadi mulih. Bebane belek. Dah liur munyi. Warah kena lawan tuan tu dah. Lawan orang jak raja aji mulih, mulih. Orang aja sesunan ci ditu mah. Ngene kene, tuh, Jil. Yan dini raga magenyu merepat tut. Nak jumah, oh, kéngkén bisa. Ajak apa dadi orang? Mangkin sapuniki antuk. Duaning sapuniki kawéntenané, ngiring budal. Jeg mulih. Eh, walu ya. Awas, mulih. Eh, cang sing. Nah, jamin ci mulih jadi dua né, nah. Nah. Jadi cang mau kukurukuk. Cang di kandang. Ayo, ayo. Rai, Rai, Rai. Rai. Jadi cendrong. Ayo, ayo, ayo. Cang di TK. Mumpung disambat beguling suba telah keguling cara sini. Yo. Ayo, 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 ayo. Ayo, Nyar. Baca ngomong lu, baca ngomong lu. Diolas. Mémé ngidih, né bungut né misi lawah tu peles jelema tu jak nah. Gampang. Jak kaguling bungut né misi bikul tu. Uang beguling bikul. Eh, diolas, diolas, gek, gek, jadwal né cang ngoto bener-bener. Né ada kan né jadi. Niki napi? Yén atu kal ngenek anu, nika tu sesuunan titiang tu pun medal. Oh, nika tu. Nika tu. Iya tu. Wéh, daya sia. Ratu, sesuunan titiang kayun-kayunin riyin sapunika kawéntenan dané. Napi mangkin? Sapunapi, Ratu? Pocol tumrap sisia. Ontian luir tanpa aji, maka keratuan kanan tira. Ayo, artis nak makotan maji, Ratu, riki, Ratu. Ontian mabang yata krodan ini. Kayun-kayun manah aduh, Ratu. Alon-alon sayuwakti. Eh. Ini. Titiang. Yén mingkéné ikanang wicara. Yén tan matemahan pambuyang niwarak padius kanang lemu sekanang Kediri diraja. Né mula sajan nundurin macan medem adané. Jani suba yén sing jekel becik jagat dedeton. Da bana Ida Hyang Sesuunan kasuguh riki inan liang. Bera laya jagat Kediri diraja. Sayuwakti cak benyah. Ni boganten lho. Boganten mula. Ini. Inggih titiang Ratu. Sakit hati. Sapunapi titiang mangkin? Mangké pomo atak maka siung nanak prasisia prasama lamah panugrah menangkil. Inggih titiang wadah. Singgih Ratu, banggiang titiang naun sisia prasama. Rika dumun neduh ring taruna banggiang titiang naun sisia prasama, Ratu. Oke, oke. Inggih titiang. Oke. Nah, lho, aden-aden mbok jam makejang, madadap nyené lho, tangkil-tangkil ring Hyang Hyang Sesuunan. Keriang-keriang iban nyené lho, jani bo Cina yang sepasu baktin nyené jani. Adimat nyai lho. Bang kéto nyené lho, gebrasa, gebrasa. Oh, jalan, jalan, jalan lho. Singgih Ratu, cingak-cingaken dumun sisian Ratu makasamian sampun pedek tangkil. Nanak lah pada matur pakita. Halo, jani suba dini ya lho, matur lho, matur. Béh, Déwa Ratu pang kéto, nah, matur, nah, gedéan munyi. Sing mocol saté, duang kéné, duang tusuk, dah, didian-didian. Ih, munyi gén Nyai. Hang cenik sa munyi né. Nono. Sayung prasisianku kabéh. Bébék kakena ikanang karnan tekalih mangkina. Kepéng kuping nyi, bék-bék kuping nyi jani, dingah munyi jani. Adén-adén mo makejang, nah bébék jani kupingné luh melahnya madingahan luh. Ontian dukita, érang rituas makaduanta. Oh, wangsulaken ikanang panglamar. Né jani pang nyi nawang né jengah kadi rasa keneh, eh. Mapan panglamar kawaliang lho. Lah, enak mangké tulung sira sami mémé. Angwalesaken suksekel marikanang anti werdaya. Jani bunyi gantin, eh. Lah, mocol nyai muruk ngliak jani mémé jani ngidih tulung man kéngkén nyené lho. Enak yata kita bersama. Pepadang angrangsuk kunang Betari makasedana angeseng ikanang jagat Kediri Diraja. Lan, jani bersatu, Lan. Nguug jagat Kediri. Nguugang jagat Kediri Raja, kéngkén, Nyai? Adi siap. Kadiang paran kita. Kéngkén, adi siap, Nyai? Saréwan, Nyai. Matur, lho, matur. Inggih, anget ngiring. Untung kan cukup. Tadi tukang ngancang, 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 ngancang. Oke, oke. Lah, enak mangké pada yata anglaraka nikanang kawisésan. Nah, jani suba kériang lo, hédéngan kawisésan nyané jani. Walesan sakit keneh Ida sesuunan. Selep-selep pang layang. Apang sida ja Nyai nguug jagat Kediri Rajané pang dadi peguyangan warak lo. Kériang-kériang lo. Pang kéto nyané lo. Irika sila prasisia prasamba. Orang-orang suka berikanang pangiwusan. Oh, simang, simang, kusira. Are, are, are. Ontian pada anyungsang rama pasira. Mangkana, uli sampun yan wus padang rangsuk. Pada lumaksana kita marikanang Kediri Diraja. Yata angawé, yata kring kanda. Aliang, aliang raga tongos lo. Dama bujang-bujang aliang raga tongos lo. Monjing marikanang matianing désa, marikanang tepi sirih, marikanang catus pada, marikanang margi tiga. Ngatur désa nyén saja lo. Kita tugas ini jani. Nyai né bungut né lingat. Kamu laku ngajan-ngajan, laku kamu laku. Ingetang tugasnya né lo, yan suba nyusun langsung sana. Kija patut né nyai. Apang kita suba luh keriang-keriang jani, Luh. Becik rumajeng maring galang senjata. Gitu. Oh, gitu. Iya. Ngilanin bumi. Duh, Ratu. Gusti Patih. Aduh, napa nunang mangat. Wantah ngantungang urip titiang ring Palungguh Gusti. Walunata. Iya, iya, kita madadi panca duta. Nggih, Walunata, Nyai. Dong dadi panca duta, Nyai. Melesot kita maring Tanah Purwa. Makejang, makebor kita nganginang. Oh, buih padukan mari Sri Durga. Wéh, padukan lawan Sang Hyang Iswara. Oh, mijilaka. Kali ke kali ki yaksa yaksi dengan suku. Oh, saktiannya ini dadi kali ke kali ki. Rikala kita melesat maring Tanah Daksina. Pesu nyai nyata jadi uling di kelod. Wah, buih padukan maring Raji Durga. Ah, padukan uling Raji Durga. Menadi kita. Kali ke kali ki yaksa yaksi. Dengan sebab. Aduh, dadi kali ke kali ki yaksa yaksi dengan. Mangkin kita menadi. Dijuki setan bergala bergali. Kami jadi dadi jin setan bergala bergali. Iya, kita melesat maring Tanah Pascima Desa. Jangan tahu atas ini. Wah, panugrahan kita maring Suksma Durga. Ah, panugrahan anak Dewa. Ngemijilaka. Sapulung pemala pemali setala seta. Ah, pemala pemala pemali. Yén kita melesat maring Tanah Utara Desa. Yén mula kaja lantas anak Dewa. Oh, buih panugrahan kita maring Tanah Puri Durga. Ah, panugrahan anak Dewa. Modadi kita preta sajar muang buta kapiragan. Hei! Yén kita melesat maring Tanah Madya. Nah, yén uli tengah jani kesaktiannya ini. Oh, buih padukan maring Tanah Déwi Durga. Boleh padukan lawan Déwi Durga. Ngamijilaka panca buta. Ngawetuang sahananing panca maha buta. Buta jangitan. Buta jangitan. Buta langkir. Buta langkir. Buta lembukan. Buta, buta kandel. Buta truda. Buta truda. Muang buta tiga kali sakti. Muang. Betul. Sahananing buta di tengah. Wih, Walunata. Wih, Walunata aja ya. Iya. Nonton rembak suku kiwa suku tengen. Rondéné pegat, limoné cebot kerawak. Iya, natan pungal mas tangkatku. Yén sing pegat, nas nih bekas kada. Tulang mangap Kediri raja natan mundur sekepas. Sing dilakar kira. Iya, kita mau nanti. Panca Geni. Iya, Nyai, kan besuaku saya dan madan Panca Geni. Ulun mipraya menadi Panca Geni. Eh, dasar maguna kang dadi Panca Geni. Durus saja dua tuh. Iya. Sisian Walunata Ira. Eh, sisian, sisian Walunata Ira. Léak tekil penadian manusia. Sahanané léak tekil penadian di kanang manusia. Nista kita menadi léak. Nista, nista, nu belajar pengliakan. Itu mangsa wong tanpa dosa. Nu kang ngamah lemo ada gelap lé. Iya, iya. Mugi kegesang kita dening Sang Hyang Raditya. Sing bongan, kang kepuanang, kang kegesang. Apa Sang Hyang Raditya pinangka penunggang itu? Iya. Wadah segala bangunan semua, penunggang lawan Sang Hyang Raditya. Jod! Main, Jod! Cang sing mati. Aduh. Pung buletin dadi Gusti Patih. Gila Gusti Patih. Wah, kadiang kenapa kita kaki rai? Hai, duh. Laksana membunuh anak. Aduh, aduh, aduh. Menawa natan jangkep rukacuk ikanang kawisésan. Menawa tan wus mapupul kawisésan té. Menawa tan wus mebah siwa dwaran té. Wani kita ngrejek tiang kuala naga. Ritual ane ngatur. Sang Hyang Iswara nugraha sira Walunata. Wabang sira nugraha geni petak. Gumurep maring awak sariran. 555 lewat batu. Wonten dandan wonten sama kabeh. Prabu. Peparang, peparang lawan sira. Sang Hyang Brahma anugraha sira Walunata. Bang aksarante. Anugraha geni bang sumurep maring awak sargane. 999 kueh wadwan. Wadak sandak wadwan sama kabeh. Prabu. Peparang, peparang lawan sira. Sang Hyang Mahadéwa anugraha sira Walunata. Kang aksarate. Anugraha benik punik sumurep maring awak sarira. 777 aku wadwan. Wadak sandak wadwan sama kabeh. Prabu. Sang Hyang Wisnu anugraha sira Walunata. Yén aksarate. Anugraha geni sang sumurep maring awak sarirata. Sama petanda sepatak bawat. Wadak sandak wadwan sama kabeh. Meragu. Sang Hyang Siwa wangadaken manca warna. Geni manca warna sumurep maring awak sarira. Bang aksarata. 881 wadwan. Samaning ulun sira jemujung liang. Nini Batari Durga pinaka nabén sira ulun. Apa? Apan lugraha sira Hyang Nini Bhairawi. Marikanang pamolin sétra. Sira Hyang Hyangin Batari Durga, peprayan bakti kanang jagat pada. Oh. Tan pamurah juga. Angkaning sira. Katon Prabu Erlangga marikanang jagat Kediri Raja. Tan patuh kita bobab. Amakané waniang ngrejeg sira wisman walu nateng dira. Mangkin. Tenang, tenang. Rasa Prabu Erlangga. Ring nugraha Sang Hyang Siwa. Sada Siwa. Parama Siwa. Pada nugraha angurip ring sana awak sarira. Natan ada sing salpa kita. Prabu Erlangga. Natan dudu kita, Prabu. Pamungkas kudu. Pamungkas kudu. Aduh. Wonten sira Dyah Waluning Nata. Apan anugraha sira Hyang Durga Berawi. Waluning Nata kupaso. Anambakaken manembangan sira Bhairawi Durga. Apang sina. Hyang Prabu Erlangga. Natan tuhu marikanang. Ada segala. Oh. Mangkin. Otak tanda kena. Awisésan. Sira. Hyang Hyang Ipah Batari Durga. Oh. Sang Bapa Kasa, Sang Ibu Pertiwi. Jangkep murub nunggal ring awak sarirané. Ngadakaken dasaksara ring awak sariranta. Dasaksara ngurip marikanang pancaksara ring awak sariranta. Pancaksara! Pancaksara ngurip ikanang triaksara. Triaksara pada nyungsep ngadakaken ikanang triaksara ring awak sariranta. Dwiaksara ngadakaken ikanang ekaksara. Matemahan sira ongkara ngadeg alunguh marikanang siwa jenananing ulun. Anging Hyang Siwa nguripaken rikala. Bongkar ngajak lewat seran to. Anging sira pakulun Hyang Sinuhun, Hyang Hyang Batari Durga. Angwehaken ikanang wongkara sungsang ring awak sairanta. Wenang sira Hyang Hyang Batari Durga angawehaken ikanang merta ikanang jagat raya. Anging wenang sira Hyang Hyang Batari Durga angawe ala, angawe danda urapati. Marikanang wong angawe dosa marikanang jagat pada. Oh. Aduh. Don, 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 don. Hyang Hyang Durga Bhairawa. Anapak ikanang jagat raya. Oh. Argita! Argita sira Hyang Hyang Batari Durga. Apan kandang sana katon segah labanta. Oh. Sasegah wangaya wira. Bagian sira Hyang Hyang Batari Durga ngamet marikanang buta kalaning. Paparang, paparang pakita. Anaga sajeroning sesaji ring anget sairaning ulun. Apan ana buta pedah marikanang purwa. Buta bang marikanang daksina, buta kuning marikanang pascima, buta ireng marikanang utara, buta manca warna marikanang madya. Paparang, paparang, pakita anaga sajeroning sesaji. Oh. Ananing dasa bayu pada rumaksa ring awak saya. Aduh, Tante. Bayu Canda. Bayu Candi. Bayu Ingalingan. Bayu Amirantara. Sang Hyang Candra Sakti. Sang Hyang Raja Pinema. Sang Hyang Astiti Bakti Palina. Cangkep. Cangkep tunggulan pada rumaksa ring awak serang. Watekan Déwata Panca Maharesi pada rumaksa ring awak sareng. Saka sikar pulih. Urus yang lalu. Martanya ring otak. Ana ring sumsum. Pada rumaksa. Pada rumaksa ring awak sayaning ulun. Oh. Oh, Pak Ulun. Sira yang dalem sakti di Batara Guru. Lama kali kesir yang Batara Guru. Am, itu yang ini aku bilang. Lama kali situ. Angmong jo pramananing ulun. Anapak kenang jagat pada. Oh. Aduh. Onton, onton, kawisesan sira yang walu lantai dua. Jamuju! Jamuju ngaku marikanan Purwadesa. Doniat katukuang lima. Samurepa kita ring Sang Hyang Batara Iswara. marikanang pascima désa. Atur liak kadukuhan pitu. Samurub kita maring Sang Hyang Mahadéwa. Anadakan buta jenar marikanang pascima. Oh. Tumuju. Aku marikanang utara désa. Atur liak kadukuhan catur. Amurub kita tinemah ring tepakan. Tumuju. Aku marikanang madyaning désa. Atur liak kadukuhan. Samurub kita ring Hyang Betara Siwa. Angadang ikanang liak manca warna. Sira ring madya désa-désa. Oh. Balik Palguna. Ayo, kenapa? Tonton. Tonton, tonton, tidak perlu sesak, ya, kalau ya. Duduk di jaba. Rebut. Rebut sira Hyang Walunateng Dira. Baskara Manguna. Batemahan batas pasti ada. Batemahan barong swarga. Ani, apa kita dulu? Sira para déwata. Déwata nawasanga pada rumasa ngawak sayang. Atak sekarang bukan. Atak sekarang. Oh! Oh! Sesuatu. Mawali kita manepahan Eko Pramana.